Karibu. Ni amahoro. Ni amahoro. Mahoro. Murameze neza? Tumeze neza, karibu cyane. Murakoze. Mumeze neza? Ego, tumeze neza cyane, turashima Imana. Gusa sinabamenye n'ukuri. Nkaba nitwa Irakoze Nasra, nkaba ndi umuremesha kiyago, nkorera ngaho kw'iri vuriro riri hepfo yanyu gato. None mugenzwa n'amaki? Ndi umuremesha kiyago, tukaba duhimiriza abavyeyi gutwara abana babo ku ncanco no kwibutsa abavyeyi badaheruka kujana abana babo ku ncanco. Kuri lisite dufise hano twasanze runo rugo ruri mu ngo zitabashije gukurikirana incanco z'abana uko ngene zikurikirana. Ego, sindavyanse muri ku gikorwa. None rero musige mudusanga no muhira muza kutwibutsa ibyo bintu by'incanje. Mbega hoho umwana wanje ko mbona akomeye, adahawe izo ncanco ntiyobaho? Umva ndakubwire mupfaso, incanco ni nkenerwa ku mwana wese w'igihugu kuko ni uburenganzira bwiwe bwo kuronka izo ncanco. Wewe mana yanje, ni ukuri jane mvume ngo uriko urandusha amamutwe mada. Ico kubera ciza nuko woja kuraba abandi. Umva ndakubwire mupfaso, incanco ni nkenerwa ku mwana wese w'igihugu Wewe mana yanje. kuko ni uburenganzira bwiwe bwo kuronka izo ncanco. Wewe mana yanje. Mbega ndakubaze, umwana wawe mbega afise amezi angahe? Ntabara n'uwo mwana muza muvugira agira kwiza umwaka. Yo, urumva umwana wanya nugira umwiyicire. Apfe ajahe? Oyaha, ni uburenganzira bw'umwana kugira aronke izo ncanco. Ahubwo sindagusiga kuko niko kazi njejwe. Nyaragasa dutware uwo mwana bamugirire incanco yasinze. Umviriza ndakubwire mupfaso, wowe uri ku kazi k'iwawe, nanjye nshobora guta ibikorwa by'iwanje, nzoba ndamuzana n'ejo. Oya mada, aka niko kanya kuko niko kazi njejwe. Nyaragasa, zana umwana tumujane bamukingire. Ntabara, uwo mwana nzomuzana ejo, mbanze nkore ibikorwa by'iwanje. Oya, ngo tugende kuko n'abandi ngaho barandindiriye. Burya bo nza gutwara ni benshi, niko kazi njejwe, sindagusiga ngaha. Twebwe abaremesha kiyago tujejwe guhimiriza abavyeyi gucandagisha ibibondo. Intambamyi duhura nazo, hari aho usanga nk'umuvyeyi bamuhaye isango yo kugarukirako, tukaca ntaze, turaheza tukavugana n'ivuriro, tugaheza tukamurondera aho yaduhaye iyo adresse, yatanze iyo adresse mu ivuriro, hanyuma tugaheza tukabarondera. Ingorane rero nyamukuru dukunda guhura nazo ni uko benshi baduha ama adresse atariyo, tugasanga uwo muntu tukamurondera tukamukena. Twebwe nk'abaremesha kiyago, iyo abo bavyeyi bagize ingorane canke bikava ku bube gito, hariho igitabo kiri muri service ya vaccination aho bacandagira abana, baraheza bakarondera ayo mazina y'abo bavyeyi n'abo bana, bagaca baduha, hariho udupapuro baduha, tugaheza hariko ama adresse, tugaheza tukabarondera. Abaremesha kiyago tukaja ku mihana yabo tukabarondera. Igihe tubaronse tuba tubashikana twebwe nyene kw'ivuriro. Ahubwo nyaragasa uzane umwana tumujane. Sawa. Bamugirire urucanco batarugara ku ivuriro. Sawa.